agus inisiir an lína tá comhairleoir Denis McGee on Pháirtí Cúitimh chéad faoin gcéad ó contae nGall. A Denis fáilte go dtí Near FM? Gur céad míle maigad agus talúthar an bheith leat ar a chláir seo. Okay, Denis, támuid chun continú go príomhá faoin Olltoghchán na contae nGall. An féideart intin dumar dús beagání maidire do cúra agus an fá an neachaí tú isteach sa fada tíocht mar comhairleoir? Ja, ik am loodlaat voor sin kentje. Sin tí bhfuil me duine mar cóilearí tá ceathair a gonnean agus rátar med sa téhan fan den cóile contae nGall a mí dúnan sinna for hart agus seo maidir daoine gra daoine a bhfuil a go tithe ag titim le brící láchta. Tá thug me sem ha an fihe ortiag agus thug ma faidir go ró na sáilteannaí teiste sa te. Seo te úr thug ma an fihe ortiag agus dúirt mal am hen na ró mé go ligint a duine bí eile lóirtar ma hon. Go bhfuil am sa lóirtar ma hon hen, so harma ma aim an tásaí fahanne an téhan. Okay. I will say gnáthach a go mar comhairleoir? Yeah, so tá ahan na le leid defer tá me sé go hart fríd an contae ahan na le leid ag gancr tithe atá ag titim agus gan an nunne ag codú le na daoine seo. Níl a réaltas ag codú le na daoine ag contae nGall. Níl a réaltas ag geirí hart amach agus hart an nuas agus lórt le na daoine. Ní ró an tara dara ó brion sa hondae geirí a bhain le lórt le na seandaoine le na daoine bárta a tá stís na tithe seo agus lórt le. Hadann sé nuas go dtí an contae. Hadann sé nuas go dtí an contae. Caiite seo tá seo drá frite le. Agus tá ara eile is fad a had féin a fáil sé sin Charlie McConnell agus ní thug sé codú a bí den na daoine is tí sa hondae seo. Tá daoine an seo na bhicin na tithe acu cáiriste a híthe. Tá daoine a goin tá baidir seachtha seachtha a seart, ortha blian de ús na hónaí an tithe na gotha animnití isteas na tithe seo. Tá na daoine a bhas, ní mar sé rá go bhfulas ag an tír go dé go díra tá go le rá a bhas sa hondae seo. Tá na mílte tithe ag titim an contae nGall. Agus díal nanne ag déanú githebí. Éireann siad len ggóil scím acu. Níl a scím seo go le ebrú. Níl a scím seo go le ebrú tá mhuihes an lí fan géad den na daoine. Faoi bhain ma hen, níl ma ábalta foiile a scím cos sin criteria tan na caihí an te a bheith a primary residence me bheith idir. Níor chríní me se má ha. Níl sé níl an cistean astí agamán a tá sé níthe sa chuig fan géad crínithe. Tá sin ag réit na ddíglam fáiliste ar a scím. Agus tá radélan níl siad ag leanan den áliart. Tá áliart a gin se dún go bí internal sulfate attack-aton. Agus go cheartan na tithe, ma tá internal sulfate attack is tís na brící go gahí na tithe bhí lecha go talú. Tá réaltas leis a scím seo ag ceart amach agus cur eilionalaí amach agus a réit go me se ceart go leor ball amháin a thógáilte tíú muoi ma deir siad leis an outer leaf. Níanaan sé cíalar bí. Tegan tú? Tegan. Tá sé cloiste gom gohfuil na fáibanna le Míoca níos massa I réigiún inis ón na contae nGall ná sa cuid eile le contae. A bhfuil a méid seo fér a Denis agus cé comór is atá an naib sa Gaeltacht? Tá naib seo a géirí níos mór a hanna le le. Tá hasí seo an ina seón
agus tá sé gobrú balla sige trasna, fríd Letterkenny, sta bardas na glantaí na bhfuil me se tífa. Tá seo an tithe, tá se an tithe farmarat, tá se an tithe sláinte fanna Pháirtí, agus áil childcare facility scoiltathe, tá se stí an GA clubs, tá seo fríde honda i léir, agus níl scím a bíon fa hanne agus áil buildings agus áil hotels na scoiltathe na githe bíon na community centres, nó githe bíon fanna sinnistí sa scím seo. Níl a scím seo ma de béle fit for purpose. Tá scím seo go le gin rud amháin agus tá se go le hána daoine a hiúil sa cheann. Tá na daoine tá meor na daoine ar a talú, tá daoine fel buas sa chomdaigh seo, agus níl le ard ag an réaltas sa mhaile clia ar na daoine was sa chomdaigh nGall. Yeah, tá Cara agan of radio dainta a gom go dtí seo le daoine eile faoi Míoca rinne mé cúpla aglah le níos amháin aithne go dtorthaíach NASA ní cnábhsí agus ífe na ceann rinne mé agan of gweag agus béarla lo. Just a caint fin Olltoghchán Denis, lei mé toris gnáit aigen le Janie a dór nach bhfuil rointstíní sása go méid sibh ag seasamh sa chéad Olltoghchán eile, an bhfuil méid seo fér Denis agus mas fér cad é an teachtracht atá go Donegal sin? No, níl se fér. Tá na daoine le heile sa hondaigh seo. Tá na daoine le go léir le heile, tá na daoine Macimsa ar a talú tá na daoine ag scartú a scéal amháin. Go gaithimid daine eiliste go dtí baile clia. Tá sin beidir gur daoine ráit gur coppla postbook an áidir Facebook ná an but de riadh tá na daoine le go léir le heile. A handal agad, ina seán siar go dtí na glantaí, síos go dtí na Killbegs, sus go dtí canmhálainne tá ahananne le heile, agus táideanne inta jolta go bhús mit Charlie Ward a tainimetar an Fháirtí gohol an tasí sa téhan seo. Fáir is mahas aran mór a húsa, agus teisige go mhaid go déta se fadúta lena brící láchta, má tá teisige hennig titim agus tá teola aige, a teola ágaige, agus teisige go dtí na faibannaí tá na daoine gáil fríd. Okay, an bhfuil muirnína gcuibh go naráí libh siacán Charles a bhuacairt ag an céad Olltoghchán eile? Yeah, tá seán tá hosa go bhí Charlie go mé Charlie tífa sa tíhan seo tá níos. Tá inta do hosa. Mar teasa go ná bhfuil de Pháirtí fianna fáil agus fan nGall na deis a githe bíd an hondaigh seo a riamh. Hanna bhain na brící láchta. Níl deis a githe bíd an hondaigh seo le chéad bliain. Tá go Pháirtí sa gonne scapaí hat fi de Dhún na cead corneal den Dhún seo. Níl iascara tugann, níl fermara tugann, tá sé de geirí a handal le rud a bhreisiú síos. Tá sé de geirí gan an nanne bheith fágus a hondaigh seo a inathe. Níl siad a món na daoine, níl siad fa hanne na daoine gré sa hondaigh seo. Agus seo chance a tugann inis le message me a thar go baile clia na bhfuil me daine go le bheith cosúas le seo hagann í suide. Seo tá me siad me daine bhátal de Charlie Ward. So, we should just kind out a new Dennis or radio, just suller imi into Cashtawan ella, ma Irene a Charlie Ward see kind of Vulcan, and may shake Tridge or son and Contae over Ira, no, over different, no, or Míoca a one. But Charlie Ward ag treid fa hanne ahanal a rid. Seo Contae a bhí faca Deireadh. Níl baile clia agus a réaltas.
Níl siad a gancr dún an al, níl siad a gancr what you're dún an al. Hadog siad could you be dún le chéad blian. Rydw bí hog siad dún, rydw I bag a bwynta fi faca a wan a wasgad. Na fi han ele etele, na fi'n target rent ma a han ele etele. Ja, realta shaw. Wel, sydd y hwyl sydd tysgrat, rydw fi candan ar ydy smó fi dini sy'n chanter abod copl pontu gen y mas. Ta sydd y genwyr siart ni hiltanas la gerw la holan yn fermeri. Niel ospedal ogun sydd o'i hart. Niel nanya gank yn e cod siandini sogun. Mae hain dyna dan y siandini sogun y hol gydyn ospedal Letterkenny. Cai tas fel rai la sti mwyn sy'n ffynnu sŵs la fihe wyr like agyn A&E. So ta Charlie Ward gol fe troed yr hon a handle ryd. Ta sy'n motor togon ys y Pháirtí na Charlie Ward ta sy'n gol fe na lor. Ta sy'n gol fe na gwch yn ffobl o mael I clia. Gwch dŵn yn al. Agus dŵn yn al o wain et an Pháirtí sio. Agus tymad I gol fe troed, agus ta Charlie gol fe troed, ffonia ahan ala dynia, ahan ala gynia yn dŵn yn al, agus ahan ffai betogun, agus ta mol môr ffai ban I ogun sa honda sio.